Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Акурорттә сезон иахьынӡазыхиоу иалацәажәан атәыла анапхгареи аԥсшьаратә сезон аиҿкааразы аҭакԥхықәра зду аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи реиԥылараҿы. Очамчыра араион аҿы Аиааира 76 шықәса ахыҵра азгәеиҭоит аветеран Леуарса Ашәба. Идырам асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа арратә парад амҩаԥгаразы изҿыз аҽазыҟаҵарақәа хыркәшоуп. Аминистрцәа реилазаара аилатәарҭатә зал аҿы имҩаԥысит иааиуа акурорттә сезон аҽазыҟаҵара иазкыз инеиҵыхыз аусутә еилацәажәара. Уи иалахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, аԥыза-министр Александр Анқәаб. Аилацәажәарахь ааԥхьара рыман аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа реиҿкааразы аҭакԥхықәра зду аминистррақәа, аусбарҭақәа, араионқәа рхадацәа, атуристтә маҵзурақәа реиҳабацәа. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Иааиуа акурорттә сезон аҽазыҟаҵара алацәажәаразы аусутә еиԥыларахь ааԥхьара рыман Аԥсны атуризм аминистрра, агәабзиарахьчара аминистрра, амчратә усбарҭақәа, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра, аҳәаахьчаратә усбарҭа, ашәарҭадаратә, асанитартә маҵзурақәа рхаҭарнакцәа. Аилацәажәара аартуа ҳтәыла ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, сынтәатәи ашықәсазы ишазгәаҭоу хыԥхьаӡара рацәала атуристцәа Аԥсныҟа раара. Иара убас иҳәеит, аиԥылара алахәылацәа шракәу знапы иану акурорттә сезон арманшәалара. Иахьа ҳаизызгаз азҵаара акоуп, ҳаԥхьа ишьҭоу аԥсшьаратә асезон ҳахьынӡазаҟаҵо, иҳамоу апроблемақәа ишыӡбатәу ҳҳәоу еиқәшәаны, Аԥсны иааираны иҟоу асасцәа ҳшырԥылаша, ҽазнык ааира рҭаххартә. Убри ҳалацәажәоит. Бзиала шәаабеит зегьы. Ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы имҩаԥысуа ауснагӡатәқәа ртәы ирзааҭгылеит агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиеи ареспублика асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорики. Анаҩс ажәахә ҟазҵаз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар инарҭбааны дазааҭгылеит акурорт аамҭазы ҳтәыла аԥсшьара ҳәа иаҭаауа рзинхьчара шеиҿкаахо, ауаажәларратә порядок ашьақәыргыларазы иазгәаҭаны ирымоу аусмҩаԥгатәқәа ртәы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра акурорттә аамҭазтәи аусура шеиҿкаау дазааҭгылеит аминистр Лев Кәыҵниа. Аԥсшьацәа рзыҳәан еиҿкаатәуп аӡаҿы иара ҳәаақәас иамоу, насгьы амшын ахықәа аҵа рыцқьаны, аԥсшьацәа амашәыр рмыхьуа, убри аҩыза аҭагылазаашьа рыҭатәуп. Амшын акәша-мыкәша ицқьаны, гьамала рыԥсы ршьартә азы. Убри азыҳәан агәаҭарақәа ҳарҿуп, аԥсшьарҭа ҩнқәа, иара аԥсшьарҭа ҩн иаҵанакуа, нас апляжқәа, араионтәи ахадацәеи ҳареи ҳаицәажәаны, ацхыраара иҳарҭоит, убарҭ аусқәа амҩаԥгара ҳаҿуп. Иара амшын мацара акәым, егьыс ашьхатәи, ашьхарахь ицо аԥсшьацәа ыҟоуп, иара агруппақәа, дара рмаршрутқәа иахьнеиуа, иахьынҿасуа, абри зегьы ҳахҿы иҭагаланы, насгьы шаҟаҩы ыҟоу, хықәкырас ирымоу, абарҭ зегьы анудыруа, иахьыҟоу, иахьныҟәо анудыруа, иаҳа ирласны ацхыраара руҭартә иҟалоит, иаҳа ҳарманшәалоит. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба иажәахә аҿы дазааҭгылеит акурорттә аамҭа аҽазыҟаҵаразы имҩаԥырго аусура. Иара иажәақәа рыла, Аԥсны иҟоуп 450 ԥсшьарҭа ҭыԥ. Урҭ ирыдыркыларц рылшоит 25 000-ҩык инареиҳаны аԥсшьаҩцәа. Ҭемураз Хышба иара убас иҳәеит, лаҵарамзазы ҳтәыла иаҭаараны ишыҟоу 20 000-ҩык рҟынӡа аԥсшьаҩцәа. Уимоу, иахьатәи аамҭа ҳалацәажәозар, асасааирҭақәа 80% рҟынӡа иҭәуп. Атуризм аминистр ихаҭыԥуаҩ Даҭо Қаџьаиа далацәажәеит акурорттә хырхарҭала иҟоу ауадаҩрақәа ртәы. Уи инаҷыдангьы атуристтә сезон аҽазыҟаҵаразы инарыгӡо ауснагӡатәқәа дырзааҭгылеит. Атуризм асезон аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, ҳарҿуп асовещаниақәа, ақалақь аиҳабацәа, ҳара, егьырҭ аструктурақәа. Аԥсшьара ҭыԥқәа иазыхиоуп ауаа рыдкылара, аҵыхәтәи адҵақәа ирымаз аҩыза адҵа сынтәагьы ироуеит, роула иалагахьеит. Хымԥада, зегь маншәалахоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, аха ауаагьы хәыҷык рхы рыхьчароуп, асасааирҭа ҭыԥқәа змоу даара иацныҟәароуп убарҭ азҵаарақәа ироуа, избанзар, убри зегь иадҳәалоуп иара асезон шымҩаԥысуа. Иара убас инеиҵыху аилатәараҿы Аҟәа, Гагра, Гәдоуҭа араионқәа рхадацәа Беслан Ешба, Иури Ҳагәышь, Баграт Боџьгәа алацәажәеит аԥхын аамҭазы аҭыԥантәи ахадарақәа ирыдыркыло ауснагӡатәқәа ртәы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Гәхаа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Акурорттә аамҭа аҽазыҟаҵара иазкны имҩаԥысыз аусутә еилацәажәараҿынтә инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿ. Аԥсны ауаажәларра Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 76 шықәса ахыҵра азгәаҭара рҽаздырхиоит. Арҭ амшқәа рзы Аҟәа идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа имҩаԥысуаз арратә парад аҽазыҟаҵара хыркәшоуп. Иара убас атәылахьчара аминистрраҿы иазгәарҭеит аиааира ду амш. 1941–45 шықәсқәа рзы Асовет Еидгыла аруаа иргаз аиааира 76 шықәса ахыҵра аҽны Аҟәа идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа арратә парад амҩаԥгаразы изҿыз аҽазыҟаҵарақәа хыркәшоуп. Урҭ командаҟаҵаҩыс дрымоуп атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ аинрал-полковник Беслан Ҵәыџьба. Арратә парад идикылоит Аԥсны атәылахьчара аминистр аинрал-полковник Владимир Ануа. Арратә парад иалахәуп Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа реиԥш Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа акурсантцәа, Урыстәылатәи ар рбаза архәҭақәа, Урыстәылатәи Аԥснытәи аҳәаахьчаҩцәа, аҩныҵҟатәи аусқәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәеи рзы аминистррақәа рхаҭарнакцәа, амиграциатә маҵзура ахаҭарнакцәа. Аныҳәа аҽны идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа убасгьы хазы аветеранцәа рзы аконцерт еиҿнакаауеит Урыстәылатәи абжьбатәи ар рбаза арратә оркестр. Мшаԥымза 9 рыҽны аветеранцәа рҿаԥхьа убасгьы рырратә ҟазара аадырԥшуеит Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа акурсантцәа. Ахәаша аҽны Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны иазгәарҭеит аибашьра ду аҟны игаз аиааира 76 шықәса ахыҵра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа дрыдныҳәало, аминистр Владимир Ануа иазгәеиҭеит, аибашьра ду аан иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи хашҭра шрықәым. Иахьа, уаҵәы, уаҵәы ашьҭахь нас ижәдыруеит, аныҳәа дуӡӡоуп. Уи 76 шықәса роуп иҵуа. Уи аԥсҭазаара азыҳәан идуӡӡам, имаҷуп. Аха егьа убыс иаҳазаргьы, ауаҩы изыԥҵәоу ашықәс абжьаратәи аганахьала уԥхьаӡозар, иакапануа иоуп. Аха имӷьаӡац убри ахәрақәа иахьа уажәраанӡагь. Избан акәзар, ахьаа ӷәӷәақәа ааннажьит, миллионла ажәлар ҭахеит. Иахьа уажәраанӡа иахьҭахаз изымдырқәо, анышә иахьамадоу, иахьыӡыз ирацәаҩуп. Аибашьра убыс ала ирҳәоит, иаҳа аҭынчра зҭаху ар рформа зшәу иоуп ҳәа. Ара итәоу зегьы изшәым, уи изшәызхьоу иоуп. Нас аамҭа ааины агьырахь ус гәыла-ԥсыла зегьы иаҳҭахуп, аҭынчра Анцәа иааиҵаат, абзиара шәымазаат, уаҳа аибашьра Анцәа иаумҵан. 1941–45 шықәсқәа рзы ицоз аибашьра иалахәыз Аԥсны ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷӡамызт. Дара рахьтә 17 000-ҩык инарыцны фырхаҵарала иҭахеит аидысларақәа раан. 55 000 инареиҳаны Аԥснынтә иалганы аибашьра иргаз, рхаҭарнакцәа гьежьны иаанхаз, иахьа зыԥсы ҭоу, иҳамоу 28-ҩык ауаа роуп. Аамҭагьы маҷӡам, 76 шықәса, аха дара аибашьраан ирылдыршаз инацҵаны, аԥсҭазаараҿы ирылдыршаз рацәаӡан, рхы аџьабаа иадырбаз рацәаӡан, аха зегь акоуп абри аҭоурых иагәылганы, аамҭа иагәылсны абранӡа иахьаҳзааиз агәабзиара дуӡӡаны иранасыхьшьоит, лассы аамҭа иҳамазар ҳҭахуп ҳазегьы. Аминистр Владимир Ануа идҵа ҟаҵара инақәыршәаны, иахьа зыԥсы ҭаны Аԥсны инхо аибашьра ду аветеранцәа зегьы иранашьан атәылахьчара аминистрра 25 шықәса ахыҵра иазку амедал. Арҭ аҳамҭақәа аветеранцәа рнапаҿы ирырҭоит арратә комиссариатқәа рхаҭарнакцәа. Аминистр идҵала убасгьы амедалқәа ранашьан арра маҵзураҿы зҽалзкааз афицарцәеи асолдаҭцәеи. Сыԥсадгьыл ахьчара сазхиоуп! Аминистр идҵала ааигәа зымширақәа ыҟаз аинрал-леитенант ԥхьатәа Виачеслав Ешба ианашьан Ҳасан Ҳаразиа ихьӡ зху амедали араӡынтә ԥсареи. Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Олег Аршбеи арра ҳаиртә мчқәеи аҳауахьчаратә архәҭақәеи ркомандаҟаҵаҩ Адгәыр Гәымбеи иранашьан агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Агәырӷьаратәи аилатәара иалахәыз ахәаԥшит аветеранцәа рзы еиҿкааз аконцерт. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Леуарса Қьбар-иԥа Ашәба 97 шықәса дырҭагылоуп. Аиааира ду амш ныҳәа аҳаҭыр азы аветеран атәыла анапхгара рыхьӡала 30 нызқь мааҭ ҳамҭас ианашьан. Уи инапаҿы ииҭеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Леуарса Қьбар-иԥа Ашәба диит 1924 шықәса рзы Очамчыра араион Џьгьарда ақыҭан. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалага, хҩык иашьцәа абџьар иаҵагылеит. Иара усҟан аус иуан Тҟәарчалтәи арацәа ацхырҭаҿы. Уаҟа аус зуаз арра иргаӡомызт, аха 1943 шықәса рзы иусура ааныжьны афронт ахь дцеит. Аибашьра адәаҿы изныкымкәа ахәра ӷәӷәақәа иоуит. Уажәы ишәыдаагалоит шықәсқәак раԥхьа ианаҳҵахьаз аветеран игәалашәарақәа. Аибашьра зегьы аҿар хәыҷқәа ҳауп инарга. Акомандующий команда ҟаиҵеит, шәжәыл абас ҳәа. Арахь шхароуп, арахь абна кажьуп, узницаӡом, абас аҵа ду кажьын, ас схы анхаскла, агәақьҳәа иқәлан иаауеит немеццәа. Ирацәаҩын. Сара пулемиотчикын. Иаасырхиан, искеит ачалаиԥш. Акомандир рота дыҩн дааит, тапанча ҭыхны икуп. Узхыси, иҳәеит. Арахь уԥшы, сҳәан. Оои, медалк узызҩит, иҳәеит, иахьӡ схашҭит. Медал сҭахума ҳәа ԥҵәеит. Второй сырҭеит, адиск сиҭеит. Вообще иҽеиӡоит дзымцаӡеит. Ахԥатәи адиска иансиркуаз ахы иқәшәеит. Второй номер, Ҷымкәатаӡе Грышьа Иалакьыр-иԥа, Орџьоникиӡетәи. Уи далгеит. Аха ухы уиахар ауама? Сымҩахаӡеит. Нас убыс, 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 убыс ахьынӡазцоз. Абас. Есышықәса аветеран Аиааира ду амшныҳәа аҳаҭыр азы адныҳәаларақәа изыҟарҵоит, ианаршьоит аҳамҭақәа. Иахьа атәыла ахадара рыхьӡала 30 нызқь мааҭ Леуарса Қьбар-иԥа инапаҿы ииҭеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Шәыдаҳныҳәалоит иааиуа Аиааира ду амш. Агәабзиара шәзеиӷьаҳшьоит, агәамч, аџьабаа пату ақәаҳҵоит, ҳаԥсахаат, аџьабаа ижәбаз, Аиааира ду заазгаз шәа шәоуп, агәабзиара ду шәзеиӷьасшьоит, агәамч ҽазныкгьы шәадныҳәалаз. Ахьӡала ҳамҭақәак шәзааҳгеит, Аԥсны аиҳабыра ахадара рыхьӡала. Ҳәарас иаҭахузеи, аветеран изыҟарҵо азҿлымҳара агәахәара инаҭоит, иара иҭабуп ҳәа раиҳәоит дызгәалазыршәо зегьы. Идуӡӡан пату зықәсҵеит. Сара схыҵуеит 103, шәара рыҩныҵхыҵуа ақәыршәала шәыӷәӷәаны иазкны Анцәа шәҟаиҵа. Леуарса Қьбар-иԥа игәашәланҭала икыдуп араҟа аветеран дшынхоз ршаҳаҭла кыдҩыла. Иахьа Очамчыра араион аҟны аветеранцәа рахьтә инхо иара аӡәзаҵәык иоуп. Изеиӷьаҳшьап агәабзиареи ашықәсынҵара рацәеи. Алиас Қорсаиа, Алықьса Бастурков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз Аиааира амш азгәаҭара иазкны ҳтәылаҿы еиҿкаахоит аусмҩаԥгатәқәа. Лаҵарамза 9 рзы Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы иҟалоит 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа реицлабра, аибашьратә хҭысқәа ирызкны. Аныҳәа амш аҽны ашьыжь асааҭ 10 рзы ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵахоит идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан. Анаҩс 11 сааҭ рзы араҟа иазгәаҭоуп шьаҿа еиқәшәала аруаа рымҩасра. Маи 9 рзы Аҟәа имҩаԥгахоит мҩаԥгахоит жәларбжьаратәи акциа «Ԥсра зқәым аполк». Ашьыжь уи зхала зырхәраны иҟоу аизара иалагоит ахақәиҭра ашҭаҿы асааҭ 9 рзы. Асааҭ 10 рзы акциа алахәылацәа амҳаџьыраа рыԥшаҳәахьы ицәырҵуеит. 11 сааҭ рзы идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа иҟалоит. Иара убас иазгәаҭоуп маланыҟәала аицлабра. Уи рхаладырхәраны иҟоуп 50-ҩык рҿынӡа. Маршрутс ирымоуп Аҟәа, Гәылрыԥшь, Аҟәа. Аицлабра иалагоит 14 сааҭ рзы. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба идикылеит Аԥсны иҟоу Жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшь ахеилак ахаҭарнакцәа. Аиԥылараҿы Аԥсны иҟоу Жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшь ахеилак аиҳабы Матиас Ваинраих аминистр диирдырит ари аҭыԥ аҿы иара дзыԥсахуа Натан Раиес. Даур Ақаҩба Матиас Ваинраих иҭабуп ҳәа иеиҳәеит иусуразы. Анапхгаҩ ҿыц изеиӷьеишьеит аманшәалара. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр иазгәеиҭеит Аџьар Ҟаԥшь ҳтәылаҿы инанагӡоу аусқәа акыр ишыхадоу, агәрагьы ааирԥшит аԥхьаҟагьы аусеицура ишацҵахо. 1992 шықәса раахыс Жәларбжьаратәи Аџьар Ҟаԥшь ахеилак ҳтәылаҿы еиуеиԥшым агуманитартә цхыраара мҩаԥнагоит. Абри атәы аанацҳауеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Атәыла асанитартә-епидемиологиатә станциа ахаҭарнакцәа амедицина аусзуҩцәа рзы атренингқәа мҩаԥыргоит. Уаҟа ирзеиҭарҳәоит акоронавирус чымазаразы алаҵақәа шыҟаҵатәу. Атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик иазгәалҭеит алаҵақәа рыҟаҵара ҭакԥхықәрала ишазнеитәу. Алаҵа аҟаҵараан атәылауаҩ шәҟәы умазароуп, иара убас анкета харҭәаатәуп, алаҵа ҟазҵо аҳақьым дгәеиҭароуп. Алаҵа аҟаҵара дшақәшаҳаҭу азы инапы аниҵароуп алаҵа ҟазҵо ихаҭагьы. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа даҭааит Тамшьтәи абжьаратә школ. Аминистр еиликаауан ари аҵараиурҭаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иара изеиҭарҳәеит ачымазара ковид-19 зцәа иалоу арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи рыбжьара ишыҟам. Инал Габлиа дрыҩналаны ибеит акласстә уадақәа, дрыҿцәажәеит аиҵбыратә классқәа рырҵаҩцәеи рҵаҩцәеи. Ашкол аҭагылазаашьа ҳбеит, ачымазаҩцәа ыҟаӡам. Иҟоуп араион рҟынтәи школқәак идыркыз акарантин ахь иаҳашьҭыз иҭыҵхьоу. Тамшьтәи ашкол хар амаӡам, ачымазаҩцәа ыҟаӡам, ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи ргәы бзиоуп. Очамчыра араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Беслан Бигәаа идикылеит гәыԥҩык Очамчыратәи аспортшкол аҟны зҽазыҟазҵо акаратистцәа. Дара ааигәа ақалақь фырхаҵа Волгоград имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи атурнир аҟны аԥхьахәтә ҭыԥқәа ааныркылеит. Каратэ Киокусинкаи араион аҟны аҿиаразы илагала ду азы аспортсменцәа разыҟаҵаҩ Зураб Мурадиан аҳаҭыртә шәҟәы ианеишьеит. Иара убасгьы аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан аспортсменцәа ҿарацәа. Беслан Бигәаа акаратистцәа иргаз аиааира рыдныҳәало ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Иазгәеиҭеит ари аспорт хкы араион анапхгара рганахьала еснагь ахаҵгылара шаиуло. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа асабша амш бзиахоит, амҽыша аҳауа акырӡа аҽеиҭанакуеит, ақәа леиуеит, зны-зынлагьы ақәыршҩахьы ииасуеит, идыдуеит, ҭыԥқәак рҿы акырц леир алшоит. Уахынла 10-15, ҽынла 18-23 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 15 градус. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.